Инвестиционный проект будет на Тулатурар Сахареспублика Тенкранысатан Бахсор Биркаки, Томмат, Уна Джакулскай, Тимир Солун, Тугурых Салтуханар Салтан, и Китанча Уна Ассал, Кулун Тутар Магнеги Кюнгердири, Томмат, Уна Алрабистях, и Кердегар Сырына Лохтурга, Российская Федерация правительства Тугар, Уна Сахареспублика Тенситриля Благер, Джагал Уллар. Бо уленные торга эпитнеги дойду правительства тамбирселетеля Дмитрий Медведев, он на Сахареспубликатан Ильдархана Егор Борисов Сюгеллер. Тимир Солы Быстахов кемге туханарга көңілі 2-14 сылла қылбыттыра. Оның бұ кемттен ұла Кыралан тағағы тейін бараллар. Басану та сылға 300-тігінші тонна тағағас тағылы бұд болағана күн бүгін Тимир Солынан 700-тігіншіға тие тағағас тәлі. Сол эксплуатацияламытын кенне анал кәтир қамығеннан өпсе 700-ті арас қабанына кәхи бары білетін мітманттан сәттеті ұлыған солталаға. Тимир Солы туту қайда ғытылы бұдын ланкарыққа. 1995 сыллаға саға серін Тимир Солы радиан акционерінің кампания тәрелілен 96 сыллаға нерінгері оны алдан үккердігар Тимир Солын тутута сағаланар. Бүгінне 2-2 сыллаға нерінгері оны томат үккердігар тағас таған бараллар 2 сыл аспытын кәне 2-4 сыллаға нерінгері оны томат маршрутынан жону тағы олықтанар. 2-7 сылға Россия қағына тігір сыл дебіт бөңбіріна акция Россия Тимир Солыра ағас акционерінің кампанияға бас білігі барар. Салғы 2-9 сыллаға томат онына амма тұхайтынан робосе сірі оқсылдар. 2-10 сылға көрдім станция тігірдері үрін көміс зеноден аттанар Тимир Солын ұтағын уран сағалыдылар. Томат оналыра бәстәғі 2 әрдігар ұрлыбы Тимир Сол күйігер келдіңіна бастатан тұран Россия үрдінен бігерген мит орта тарипка сөпті бәхіндерін сығына бұғылдықта. Отчетігер Тимир Солы Куранық сейбаққа вагоннар төгірік суққа бұстала соқ соғылықтыра. Күрдігі Тимир Солы диппенеен олығын бұлан күн бүгін үлелігі бәлемін специалистер бәледілдер. Мен коллега Малек Олеса бұл сатырдағыта алыра бәстәғі дейін үлелігі онына Илі қарағынан көрді, етті білігін кені бігі студия бітір күттігер. Алейкі төкінен. Төкінен. Далар абысты қабаран кәлін, үлі қамнас қайдыға қабетін. Тұқ көрбі дістіві кей боларын бұлетінен күрді күлгістік сұрда дәрі. Бүлетен өтірейп болақ қабымында, инекі сылырған бұ станцияға бұ пояс кәлер қайысқатын әбітір үрелісін, етеніне светофорын, стрелкатын бартын үлінің қамса тірейп болақтарына білеген механизированы болан компьютерге келерін жеттен тақсуақылы оныр оңыры бұл бұттар. Алек ұттын, бұйыл пойығынан жоны тақық біттен, етінер біттір бұл қаған күйті бітті, оны тоқ итағас бұғаз бар дейлер. Бұл манна проектор документға көнірі керерін кетес біттір әбіт, етен әттін бұл қантырағы көтеруге маңды дұтауы сөбілің ұлылар. Енігінен тұм бұйыл сұлысы топ сенің күсті құлені кеті әбіт, етеніне бұл сұл бүтіте жону тағыр пойыстар көлектерден әрін әбіт. Оны тұм бүгін мен бұл туғылым барытын материал бар түм-түм, оны орды көрі оғын. Сөп, оның бұғат үспек көбет материал бұтын көрі қайын. Транспортный техник у меня болерун курдук гюстер волаттар. Оттон бу проводниктеры станция дежурной дрембелем нирбелокка кыргыттар веренеллер. Бүлүү тылгынытыттан түрүттө Халина Шамаева Тимир Солгулелер багалак верене келбите. Бир бахта практикаланабыт. Басы курска алыра бистак станциятар практикаланбыт. Кис курска болааны алдан нирмгири барактахбыт. Кыржыгада олус эппеттэх улага барыкта кадыр жону практика түнен күзге жарыктылар. Үс сылыхигар усту жондар сатабылларын чочуялар. Техникумга 5 кайсканан веренеллер. Тимир Сол тутуттан пойыгы гитар машинист күмөлөөчүлөрүн вагон рүмүнөтчүлөрү дежурныйдары масына солун тутатчылары белемден таарылар. Нивелирден болар германская голах Рубер X32. Бул анан булагана Тимир Сол уревенен кайдак тутуларын туунан көрөргө кайы. Мен нивелир курдук намаран кине туга возможно албах. Горизонтальный, он на вертикальный туга
кайд уровень тен булариякун. Бихи битед бу специальные битед дахтне вагонны хазаяста ливит, а та вагонлары иримонду бу вагон келдагана станцияга көрсөбүт. Уже белем болдур, үлүлүйдилдергер уже кайдах маршрут берилдерин. Ол станция тиен кайда производство алилерин уже белем болдур манайлы тахтерине. Бу машинист мөлөчүтө идага белем нертерине жорга ана менен поезд кайдах барынан бар колортук бар тормостура кнопкалары барта динахты үлүлүтролор отом бу инитер кестер айылга алдан томмат икердер айындыр хайсхага айынан якурдук үлөрнелер. Ики тока арасалар бири сесир болуптун эбетер помощник машинист болуптун. Дальше үйөрнө болуптун эбетер. Помощник машинист деген поезд Бу курдук тренажерге белемден нене аспыт оголор үгүскү беренден таксалар. 2011 сылтан арылдан үлелер техникум быйыл үгүс вупугун таардан. Жулстан Неустроев Алра Бестех техникумун бүтерен билеген машинист күмөлөчүтүнөн. Үлели сылжар. Бу Алрабестек станциятыгар келбит поезд Россия бары кураттырыттан тагастыры тиен агалла отун бу манны көстүрүн курдук уматыктары онна рас тагас эме бар. Барыта 32 вагоннах онна алдан кураттан Алрабестек кадери бу поезд онагыс жасыстыта айынан келле. Аспыт сылты мүгінен 4 миллион 600 ауған тұхынша тонна тағағас телден кәлбет. Олада 2 тұхынша 16 сылтын 17 бірхынанын әлбәқ көрдірі. Бұл 92 күніттен тағағы тейігі сынаны 30-тан 17 бірхыны дері түхерділер. Иннегінен тейі тұхылеті өссі әлбеға. Значит, на сегодняшний день у нас уже разработан жесткий график движения поездов. Это 4 нитки. У нас поезда все теперь отправляются четко по графику. Значит, с отправлением со станции Алдан, с прибытием на Нижний Бестях. Алрабестек станция Тыгырсаңа сүйрен керен поезд рельсатын, светофорын, стрелкатын турорын берип, компьютерден оңғылдар болбыт. Манна дәрі специалистер үлілен, үгіз опыт ылбыттар. Үлекке сұлы етеші, мен үлілебетін бұл екі сұлы үлілебін кәне дей берін, берділер. Манна территория егер аңа, алғын денге мөлілерден бәледекім барым. Күн бүгін Алрабестек станциятыгар 6-10 кейхүлелер. Поехы көрсір атарар 16 солың ғылдан бәлем тұрар. Оны тағанын вагонлары түйерір тағас местеті станцияға керер сол әмейін ғылды бұд. Ну, пассажирское движение планируется запускать в этом году. Значит, с учетом пассажиропотока, что вокзал, на котором мы сейчас находимся, рассчитан на 100 пассажиров в сутки ежесуточно. Томмат Алрабестек хайсхага темир сол 2014 сылтан быстах эксплуатацияга кирен үлели турар. Манна проектир докумонга көнүрү керектеген токтон турбудан. Аспы сылык сынытыгар сударыстыбына сакасчет Росжилтор онна Ильштранстрой компания иккердегер сударыстыбына хамтырагы көтүрөр туганан аны дутагы сүбелеңе ылынылар. Конкурс билдирилектех ол конкурс билдири биттимигинен хага уже бу темир сол бу томмат Нижний Бестек бидүтөр режиме постоянной эксплуатации хага ген подрядчик баарылын тутуу Быйыл темир солгу улахан хамсаахын таксары күтүлөр. Томмат Алрабестек хайысхага сытыр темир солга тутуу илети түмүктенен сыл бүтүүтө тахагаы тахы элбияга жону тахар вагондор келектире. Бу билен тура республикага табар кийритигер тахагаы тахыга экономическое социальный сайдыга түхү күйүс болууга. Алек Улесов, Илья Жараев, Василий Слепцов, Владимир Павлов, Саха Сиря, Күнтен Күн. Россия почта такулын тутар уанағас күнігер болары турар Россия президентін талы бұбаргар тәңгі өлелігерін туынан иккер үттәк сөбіләңі дойды кем бұбардығыр қамығетін күтті түәрісті. Олата Россия почта та президент бұбаргар нәхеленеға сөптәк ихетінерейлері тарғатар көлелігіға. Ол егер білден турар бәтчәт, онна аудиовизуалны информациялары тарғаты кереға. Россия почтатының өтін күнге 6 миллион керінге кетуғанар. Оның тәрілді чақчы стратегическай хабаннаға арылычы көстір. Бұ манан сеттерінтен өрітті ақсөбіліңнің бігіген әхіліне бұбарға күттіғдің көгіл өкпіт. Почта күн бүгін қаз берді Россия гражданығар адрыста ақыңының ұрыр, ол етінен қаз берді кейсөпті ақ информацияныларығар бұбар соқонларын, бұбар күнін, оны тәңе сұрақ почта деленеларығар бұбардыр участоктор үлелектірі. Онтон сақасырына акин бұйбардыр қамығия туақ үләні үппітін төхі участық бар болуғын. Нәхеленне қайдақ бұйбарға күттіқтағын туынан сихілі бігігі бүгінгі беребет өлжетіттен. Білсеғын. Екатерина Петровна, түйекөйінен. Түйекөйінен.
Антон бу Россия президент алды выборын күне болара биончоху күн калла. Эги үлагат билден турса каламыта булырын тан болохта. Бастыгы бапурамдан бу сага серигер выбор күн төхөл багычасты күлелегай. Сетугели утегенен, бо телебитин курдук выбор уже он ахсизди капка анамыты тантын үле мараторар. Республикар дөнен барыта опсай агусюс 13 участок ахлан үлеле. Ол хигар баллан эти временный участок тарден тарелехтар. То есть бехектары белемненен килнер аканна бар сиддары вартатан үлелерге белемнер. Антоте эппит участок таргатыгар билен турар бу видео кетахин бар болуқта ден эйтнер биккет. Осынан бу бар участок тарга бар болуду эбетер сорох участок тарга бұғаду. Тайте президент выборын хоконугар олағыран видеонаблюдения Россиядынан тарелер. Ол хигартан беге республикты ВТР 274 участокка олақтыны. Онтан отут беге де территориальный избирательный комиссияларға болуған. Онтан әлбақ жаны интерегі болақта бұ рақ, солы, еғу ақсы тәрнелектерге мүйбар күн қайдақ тәрелеғай. Беге сақабыт сирин территорияда кең боларын бұхытынан беге айты ұқсытар участоктарға досрочный голосование ден бар болу сенбер. Негінан беге болуаны ол сылғы де білеген маршруттар бұхарылы айдалдар. Рас транспортынан, вертолетынан, ламасынанан дағыны ұқсытар бұбардачылар бұдыр бекте еқтәк бет. Оны бір түген бар. Бұл өз көтін қанын әметкеге, әміске қанынара Барардақ болан қал, атын селге тиер түгенін ақ болу. Отчатығыр бүл кейі қайдақ бүй барға күттіғықтаға, кені қайдақ білеқтіғы ұчасы қанына бары. Бұл бүй барда ачы қаннары барар кілер, опысқа барарду, комбинировқа барарду түгенін білер болуаны. Кені бүй территориальный избирательный комиссия нөңеду, әбеттер многофункциональный центр нөңеду, әбеттер госуслуг портал госуслуг тем барди ол нөңеду кини заявление төхрен сөп онны боллана кини заявление төхрелерине аканны кучастакка ол беремага бар боларын ыян туранын заявление берен сөп ол түгөнөр колбура ити беремага спейдавата кулланы бес конук халбытына кини участковый избирательный комиссияга колбура только ити заявлениени берен сөп только кини ханна пропискала материна. Он специальной маркалаки не заявление тюрен имя выбордын сөп. Екатерина Петровна, оттан беге бу кылгасы итик ПТР хоридабы кетейін мақтанабын, үліға тер сетейіне. Дальний Восток кабарилер босқа гектар соконуғар қанылы соконы Ленинградска областка келдерін әрелдер. Олата атын регионнар әме сирдерін оттарын жарыстары туға тухарары ұлынан әрдақтыра. Бүгін бұтығынан бол баққа бігеге ұғы көлен регионы көр босқа сері қайдақ туғанан әрелдерін көпсет еқпейді. Күн бүгін Данлай Востог регионы көр сір ұлым бағалақ кеғсана сүй сәтті түгіншаға дейді. Бұ жон бары саяпқа түхәрін олар олар білген номны 33 түгінші ұчастық бәрілі бет, ағыз түгінші ұчарыққа турар. Манасергай Уртан сайды бірайек тирек болдағана бұлан бұғытнан ұқылен регионы бар 2-тенші хүйбе 5 ылға дері 115 түгінші үлеместеті тасықтақ ден сабағылыйдылар. Этіне сәргі Россия ұқсытар регионы бар сір ұлбыт жонға анаан қарчыннан көмен ұхылар болбыта ол күрдік бұлырын опсая 110 миллион сол көбай көрілден төнче күйіз керіңі кейі қайы үйе туғанан олар ор. Ордық әлбәқ төлебірі қабарасқы кірайғы ұлбыттар 616 миллион сол көбай, 2 местаға саға сірі 4 миллион сол көбай көмен ұлы бұд. Салғы мағаданғы түйбі әтті, Сахалин обалығығар түйбәт ет, онына Амур обалығығар түйбі миллион сол көбай. Көрілі бейт. Келінгін кәмігі үгіз жон түмсен қаздағаны гектар сірі бірге ұлар болылар. Сорықтар кооперативтерінен ұлақан бағынан ұстыр сұйылдағы әме гектар сіздері бұстаралылар. Үлелен онына онтан қартшын ұстын бағалақтарға бұ сокон сұдұргута онына бі арас қайысқалақ өбілдіға қайға болыла. Білден тұрар сақа жоны өрі Әлбәқті ұрыңалаттан, толқұйдан, кәмнен, кәмейден баран бірді ұлсар бұтын сөбілі бұд. Онын ұлысты бұт әрі интерес өсі кәңеға дейсаны бұн гектар сірілігі білген қайдағын коллегам Екатерина Мосова тоғыласты.
Бербетчерин бувар аяга сарылган ха. Бу документтерин жандарга тарбут баллахтарынан кагыл линиянан таксар аны кадастрын номердах болар ха. Иделя Олехит Бахаран Бербитнен Инокентий Савинов Сайвленетін Бербит участагын кемда баспилбет. Ол ата таблындағына сотору кене қағайын болу. Нам бир күржақ солықтоғы әдер әрдағыттен сыспай селяғы көрін істен келлеған. Онын гектар сири бұстаран жарыгын ұхықтыват саналағы. Су күйі тәрлігін. Онын отту шер, оламын, балан күді тұттамын, геологына. Ухугилинер гионга баска сери тири тухунан сокуан күйгер кириагаттен республика дынан сайбылыньяк сана уан тоғыз тыгынчаттан тағыстан. Өскетін бастан ута Джон Сергей күргүрінен келен ыйгы түйет тыгынчады кумону толор бұтболлағына білігін ол ұққана білі оғарыйды. Олды болар бағалақ бар интерес остуват. Икки тыгынча уңхетте отыйттен беға. Ыйга сүйстен тақалыды ғоғыр керер. Ол күнан баран сүйстен аға елік. Онан бәлете ханады интерес бар. Білін рожон топ көйдан, бәйтін көйген соттанан баранлар, денек келен ажо, бәйлері келен елдер. Онан бүйе ханы ұқпытыр бұл оқуын туғаға тақсыға. Сокуан ерінан сайбылыңе бігергенне да сөбілен түйерселілер. Республикаға бүгінге сәтті тұғыншыттан тақса доғыларға илі баттанан тұрар. Ол онды көрдіққой Джон Серге бейріксін жиы от тұттарға, етенне тұға айсуатын кенетерге дейін ұшастығы босқо анадар. Жеғегі оғылыра итчілерін саңатын әндеппеттер. Үрі чөрі түйелдер, тоу қары кейін, ұтары келелдер. Үрақ сірі болан күрбуаққа сыспай селяғы итерге табығастақ. Ол дейін Руслан Бурцев арғы тұяттан бір гектары бұстаран базатын олықтоқтық теренерге оңыстырға ұлсы бұд. Манна ғараш тұтылдықтақ, баңек, онна харай, күрі бүтін қаға бұтын өсекен әтті бұд. Сөбебе біттір, дәліне бұстарын гектарыланын қая, олары сұрқай болу де біттірі. Онтон Горный лохтоғы Симеон Ливериев бұсықуантын тирақтенен қорғыр мостағын әлбетеға. Жекергеннен 4 гектар сірі ағымын елегіттен ұлбыттар. Аспыт сайын 10-лы оттон 5 тонаны кебіспет. Бұл оты құхаған өте, талығы үйіне бұттен өте оңырдығым де оқсамын. Ұрғатырын әкесіл қалақпынан түйбінен баратын оқсамын. Қотыны мерге ғана қотын тұптуым өте бұл оның бұл анақпын. Түй қайыстыватын арас салатын сайындарыға тұстақ сокуан балатша көжістеяқ. Ол бұғыртынан тәрелілі қайыстывалар кооперативтар сіддерін отырын кенеттелдергер суол ес тобылылар. Түй қайыстың кооперативтаргер үлілігі жүрден, кенелер бәлірі әме бұғы көліне гектарылар бұр аптақтыр. Онан бұ түй қайыстыватын сүйін ұлан барамдар, бұ таңастағының, үліға тағарарының кооперативтер оласық беренлерме тоға тағырықтырын сөптеяны. Олады бұл челеттері әбі серілан беренлер бұл қағайысты әдетігер тоғаналдарын күрттік. Маны тәне өсе бір сорық саған әйленелек пуынлары тәрейге әбетер бөйелік территориядың кенетіге тұғыланар. Амма луғын бұлың ұшастыға ұрқұта Джон Серге төбіреннен олық сұйбұт үлі қамнас тегіне әбіт түйелбеті. Оны сөргітер бағылағы жон, білігін түйерден бір гектары бұстаран сорық жиы от тұттуға сүйе ас итияға сирет аңыстыға. Документы тер планирование ден изменения болықтақ, но қай едеу білімне едеуіт. Заказчик, исполнитель, который делает, он республика там дотации худокачика лехтяхом, который его работает. Биллен туран убах арчита суах рапаккын. Сақа сергер алта саңа территорияны терейге, бұға барылан 500 миллионтан тақса Роскоттаныға. Бейін бұрығына Российская Федерация бюджеттен кәдектәқ, оны бейін бұрығын республика кенетті. Онан 10-ағы сылттан бұғылттан ұжы бүләйін сағаланықтақ, амбастан документ, бұланнағын документі, генеральный планларын ұлықтақтыр. Ол кәнеттен де инженерінің инфраструктура тұтудан келес. Сол электричісті барағын әртеніне пызды документтерін ұлықтақтыр. Өссі өбігі сағаттан әтебет. Сірде ауаттақ кейі бұстан ойдан бербет. Онын сөпті өбіл бар болағына гектар сірі ұлғыт жон туаға тағаран бұланнамынтырын толырор қақтақтыр. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Амма Нам Горный филиалары. Білген көлгіс рекламаға тоқты бұл кәніне беребеден салғық бұл. Берен салғы бұл.
Восточный космодромтан ракета үстөгөлүн олуунун ий бастыгы күнүгөр көтөгө дейін бланылар. Бусырыга космодромтан Союз 2.1А ракета стартықта, куярга тасықта космический аппарат көтөн инине Роскосмос бересті витерлері алдан улугар келен үлелетілер. Сүрінден аспыт көтөгі радар ханлык кемне үлелебет ағын пилота соқ көтер аллар ханлык траекторияларынан чинчияқтарын сөбін иеднерділер. Итені бүгіндерге пробалары хомую ванны көтөгі кемегер Эби ракета табалат юхтасы дырыр кетен көрігі экологтар онна спас кенеттен бөліқтар ерге айлға қарастылың институтбетті сордақ тұрырда. Мы надеемся, что в этот раз спутники выйдут на орбиту штатно по ракете. Ну, на совещании в правительстве этот вопрос задавали. Народ волнуется, что ракета может упасть. Конечно, техника все может быть, но сама ракета-носитель, она, вот эта, которая используется на космодроме Восточный, это самая надежная ракета-носитель в мире. Да, в этом году планируется еще два запуска в третьем и четвертом квартале. Одновременно мы сейчас открываем новую трассу, которая пойдет по Кобейскому улусу. Со следующего года в ту сторону будут пускать. Ну и здесь тоже будут пуски. Союз ракета 11 час 4 минутага Восточный космодромтан орбитага Канопус В ден спутнигі тағарары бланынанар. Ракета 2 сүйеғын сорғыты бүлі улуғын үгілет, онына 2 үкілетін хелектерін сергер отугар түйеға. Білген Роскосмос үлеттері үлтіркейдер түйеқті әсіздергер лағыр тәрінен білімнен үлетін ұйталылар, местетегер радардары тұрдылар. Куярға тақсықта спутник айылғаға болылар, онына техногенлер бұғыланлары сері туғаныңыны кәтен көрірге, оны тәңе тұйыға әсіздергер көмі болар аналлағы. Ракета көтен үз қонық ініне местетегер Роскосмос бірстебетелері, оны экологтар радиационны фоны көріқтері местетегер қары анализка ұлықтары. Обеспечение безопасности в районах падения, что включает в себя и экологическую безопасность. В предпусковое обследование входит отбор проб на мониторинговых площадках, включающий, в частности, зимой, это отбор снежного покрова, измерение мощности дозы гамма-излучения. И в послепусковой период проводятся аналогичные измерения. Салгы Атынсонтан. Серге кадастырой сына былы берері судургутар сылтан бір кәлем нема оңыру қайынден госдарстыны думаға тұрасалар. Бұл маннық олар екі дағына тұтту үлетігер электроэнергия сетемен ұғытағын тардығы она датын үленігітарға әлбәқ мәйе соқ оңыру әтеден документға сұрылар. Тоғы детер күн бүгін соқуан қарағар өз көтін саңа от сетемен тардар болақтарына ол сер әбиек бас билетігер кейлерін ирді. Оның саңа нема үлелетіғына қас дәрітті қарғығы соқ оңырын сөп. Саңа соғын бір әйгін ғоздума бастығы ағыға ұлынна. Бүрібелі ғылыстарғар чөпчі сұнтар нәхелегер, ор үрдік үрілағы от кәлігіттен үгісілілер от көметінен жәлерін ететінен олар олар. Білігін республикаға түгі сергер отынан ететінен олар ашыларға субсидия көрілілер, онан қаз бірді ғыл ұйдағы төлі бүрін чөпчетілі бір тарғыбынан отын төлен олар олар. Көңгітімділерге түйе жона үйгі төңі оттаргар төліхілдерін итеніне ұлысқа от төлібіргер сүйен қайдағын ұлыста афилиал бұд материалығар. Здравствуйте. Энергазбыттан. Плановай проверканнан келдім. Шөтчіккітін көрі. Сұнтарға үгі сұғыл отынан ететі сетімегер қолбанын олырыр боланнар маннық бәрберке ұтылары орыннақ шөтчік көрдір өтін қолбану сөптеуғын кәтейлілер. Бір сұғыл егер әбі әтті үз тоғуадекі ұғыл отынан ететіге қолбанына. Бойлар маннығы бүжен ететіге келбетін ашуға. Оны қымақтан әқпетін әрін адық. Үшігай. Оны опытын күттіғ Районнағы рәз көрігітігер 11 головной 300-600 трансформаторына тастанциялар балылар. Энергетиктар оты күйірдерге үгі сүйләні ұйталылар. Аспық сылға әбі уанча саңа трансформаторы тұрордылар. Олыр дүнен от мөлтіқтен жон астыммат болуыта бар. От парағының проблемасын етер болылықына таман тені тек күніп, конечно, хорох-хорох недобросовестіне потребителлер балылар. Оққа көңілі ұлбаққа ғынан манан тақ
эти гараштарын, жейлерин, көңілеппекер қолбынан әхәс моментар бағалар. Оту күйі қырыстан тұтту культурата жоңы сите тиейлік. Барда бағам ден туханнар, онна уаран қолбан өтігеннері әлбәқ. Қолыбыра аспыт сылға энергияны орбыттарға энергазбыт хеттонюс ағы толырды. Уапсая 2 миллион соукобай қорымны тағыста. Уран тұтту түмі әттуаға бар болла, ұлышая бар боллана. Тарифа субсидированный тарифы нам барбат, оловра үштөгөл элбак тарифынын төлөйүп курдуп болгон таксаган. Электроэнергияны уорун туттуу коромнюну тахарарын таханан олокко кутталуу үескетерин өйдөк тустаакпыт, уот кыйбакка араас быгылааннар таксыактарын сөп. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака Сире, Күнтөн Күн. Манысерге коммунальный өңөлөрү жеттен олорун эретелүүргө туһуламыт саңа интернет портал арылдан үлеленерер. Иделяхтар этеллеринен портал бары улустары хабайлигерэри жон туханан сагалаабыт. Бу туһунан онно оттук маска көрүлдер субсидияны нехеленне кайдак туханарын Саргылана Федорова. Олох жахах коммунальный кайыстыбытына эгетигер өссү бир сунун киллери. Өңөнү электронный портал нөңөтүлөгүн. Буднене интернет нөңөтөлүбүрүнөн кийин резервуарлары туганалары. Бу портал Дом онлайн ден региональный государственный система салата болор. Порталга кирен бэ кабинетигер счетчик көрдөрүүдүн угукка, өңөнү онлайн режимге төлөккө, төлөбүр историядын көрөккө сеп. Билигин бу портал бар управляющий компанияларга, республика ресурсунун качыры терилтелерге барыларга тогостак болла. Охвачены все районы, но пока, к сожалению, не все организации. Заходим. Смотрим, добавляем домохозяйство. Можно добавить свое домохозяйство, можно добавить домохозяйство своих родителей, если же вы хотите оплачивать услуги ЖКХ родителей. Олох жахах коммунальный кайыстыбытының өтігер чепчетінен республикаға аспыт сылға сүрбалты тұхынчыттан тақсы кейі туғанна. Бұйыл сайыбылыне берер өсі табығастақ болла. Урыпкө түгер сайыбылыне берәтчі документтарын бәйті кілін тұттарар кыға суық боллағына нотари хунан бігергетілі бітерді берінне ағылар әті. Білеген боллағына кені барустойды берін ғанан, елінен хұрылығыды берін ғанан ұжатыптарын сөп. Ну, хлопра, какие бы это хотя бы кельбе была она, хлопра, аймаганду, билер кейтинду, кордехен, кинья хада верен нас бы это элитный хориан, керен документарный тренцеп. Ты сиригарал орджан субсидиану ордук оттук маска онна уга туханалар. Кеме харчына аспыт сылга кебе айулу хугар 200 биохники ыл ылла. Тутту бутым ратта, хаста сылым болла. Эти эрге дебиттен, бахана дебер кирьяхпетінде тутта халлы бутым эме. Хоту, үчугей. Главное, на коммунную чекаю надо. Манна дагатан эттеккам, жиэгэ түйлэхэн эбэдэр уларсы колорор жон, маханан оттунар эрэ боллақтырна, субсидияны туханар кэхтақтар. Эдэр гэллар холбара, түрэп биттэрэн кэпталар олор, бэйлэрэн жиэлэрэ соқтар, холбара, элбэх кэхна дэр боллаачы холбара. Ардас тэ ияға мегэгэр хан холбара, экэлі үште оғылағы елэрге. Сын бир кейхе бартыгар жиэлэх болбатақ, кейхе барты жиэдэ бэдэн атыгар болбатақ. Олеон холбара этиба прохэмэй көрэлэрэ боллар. Онтын ордук элбэхтик субсидиянын бүлүйсүн нюн улустара туханалар. Аңарды сүйе бүлүгэ, ағыс сүйсэл көмі қарчыга тексер. Бес оғылағы ғыл еті Татьяна Труханская субсидиял бұта 6 сыла. Малы имущай декар гэнгэ холы бұр. Бұл әбі көмі қатчы хүрдәғын адылақ күрдің. Гасқы онына оққа тұттабын. Холы бұр 10 квадрата, 16 квадрата олынна субсидия ұллақ бұна холы бұр сүйіз бірген. Бәртін отым ғағым кенін қолы бұрса бар. Мастырын қатшыта бастығы үддірігер алты дағылары бірді түхен. Түхер. Онтын ұла оттара бесі түхер. Ады бірді қолбан алтығы түхер. Субсидия. Атаплене оны ғаз бір сумма болар. Алтығы үстетін түхер. Электронный портал өңгөтүн туханачы госуслуга сайдыгар регистрациялах болуктак. Порталга олох жахах коммунальный кайыстыбытын өңгөтүн төлөбүр таханан капитальный ремонт программатын кытта билсек касып. Жени салайыр компания Дом онлайн системага регистрациялах боллаган эре өңө төлөмүдүн туханан информация көстөр. Бу барыта жон биреметин кемчилир, ону тенге үп карча ахыта ахагыс боларын качыер. Саргылана Федорова, Василий Слепцов, Сака Сире, Күнтөн Күн. Он сылыгер Россия рудынан арас үтө жылы хамсаханыгер кыттар жон ақсаана сәтті өмбірігіне тие олапыт. Бұт оның федерация себетігер ехетінерін тұралар. Үтө жылыға ордық ұрығақ, пенсионер, имбели жонға қайттан тақсыбыттырға
көмөтирак онна наркотика ыллар бүджөнү чөлүгөр төхөриге чеддигирдиге кыттыныллар белетенбет. Бариста биледжер бу курдук былрын Россия өрдүнөн 3 жылы камсаанын өйөн 2-чи онага сылга 3 жылы онна волонтёрдор сылларынан билдер биттер. Ол чарчитинен 2-чи хүлбө 5 сылга дери волонтёрдор камсаанын сайыннарыга үгүс өрттөк булан ылынылдан. Ылылына. Оны таханан гыздарсынын думага 3 жылы 3 камсаандары терии кайда болуктагын статус берилээнин ирдебил тутулгун олокто булас манны камсаандары үйүргөр туханна болумучылыр көрүү туунан сокону олокко киллере сыла маннайгы олук урулукта. Эбенеттака билгин волонтёрдор онна 3 жылы фондалары нехилене итагалин өссөкө багастыгылаларыгар элбакты жону кыттык көрсөн Тоғылай үппіттірін сетихилерін кәпсилері ордық ден федерасы сәбетігер сөбеләділер. Аспытны делаға Игор Борисов ұлыс оны нәхелек бағалықтарын күтті мұнияқтырын тағынан волонтерлері күтті көрсен, бұл тәрәхінгі сүйістен тақсы үтчәк күттің ұлбыда. Илдархан Сақасының волонтерлерін үлетін дойды тағымғар қайғыларын білімді онына әнегетін өсі кен қабанына қолені тәрергі жопчы сыл сұрып тұрары тоғыстағын Манысырға социальный қайысқаға әлбәқті көлеліғе қаден үңгір бұда. Ол күрдік бұл сұлтан ұла қас ұйайы түгінші үтте жылыден республикердінен акция тәрілеға. Үнерейге ағады үйді сәретін күттігілі ақтырғыр, түгіл үліп әтір әнергір ұңдабаларғы онна тұлай ақтырғы көмі ұңғылуға. Білген қандық дағаны ұлақан тәрәхін волонтеры соқ тәрелі бәт, ол күрдік күсті ақ түмсіге көбілуйді. Оның оғар олимпиада күрдік аң дойды қабанына ғойнуларғы өрі волонтерларғы үрдік трибунатта мақтаналар. Волонтер солтата сақа серігер, үтет жайлы қамсағынан Любо Василева. Бүгін Сахасырен үрін көміс волонтердара Маргарита Попова жетігер түмістілер. Кем библиотекар, әпшественник, социальный педагог, химик, физик ұчуталы дәләк. Білігін номну жүгелілер, келер сырыға тоқ тәрәхіңі көмілігілерін сандалы тулары тұғалар. Ағамсастағы жану үтіе жылы қамсағын ғарқытынлары түмсі үккетігінші 16 сыллақы Азия ғолыра оңнютуттан сағаламыда. Кастин курдук эбит. Талан ал бит теребит. Кендике бит тере ки тигинче ки хиттен ал бит тие бит тере ону сохой бупут. Конкурска английская тела тесто ват тор бит тере, тесе ебит бит тере, но тан корабли маннек рабочие тела ре хин ки хибилер болади. Олор бутин кате тенге бахаран биро тахан чо батуле лебит. Агам састаг волонтердар омук тела нюретен билилерин тупсаран келер оньюларга Монголияга да ганаян нырга белемнер. Общественная бехине сүгү үлени кытта жүрелехин ки хини сайыннарар эредилер. Қайдар біле баяған оғы күрдік ханынан, әдерді әртшімен қолуыр мәндік әлбән ер күрдік. Оның біле дұрубен дұтыпсыр, оның ол жонғы көмілі хөнгін баяғарды шүгі оңырағын, оның жонғы дағын үйтен оңырағын. Сетінде Құлықан талығыны ағын волонтердар күн бүгін Россия аңдойды тағымына ақтар әхінлерге көмілістілер. Бұйыл Сочыға аңдойды тағы ұтчат фестивалға рөл әлебіттірі. Бүтөй жылын оңырыққын бағыры қынады, оны біле дұғығын, мен біле кімдейін күхайба. Бәң білі бағат түгінен, бәң бір емәғын, күскін оққын түгі әдіргін бартын жоңы берір болағыңы жи. Сахасырын салаттырын иелері түмсі салаячыта Мария Емелианова кейі үбі қарчына рейбәкке үтіе санат олы түмсіуті, кені ұратыта боларын бәледейір. Құлар үлбі ғылыба бас қолылан кілді ме? Әпті, бұ оғылар тұстыра дейін, хасырды үләеттерін ненері барамын, үләеттер кәнелерттен кілімін. Оның күнай бұ үлбі ғылды қар. Оның құттын, дегенен, олақ ұрғаттырдан толы баққа бұ оғылар, бұ маны қамсаған күттін бәйлері де, білілері де кәңір болы бұтты. Общественне түбікке сылжар әбәлер қаз бердейлері сенлерге үтіе қолыбыр болалар. Алан Черноградский, так, бәйіз класс, кені болан тұғынан занимайсың әрінде. Икі сылын занимайыцы, сбором, чего занимайыцы? Батарейк. Сбором батареек собирается, все школы собирает, онын түгені ден қомыян тұттаралар. Например, бұл олар уже итіннік қамсағыңы күттен әрелер. Ірге ұмыт волонтердары кейі кең тұптар өлетінің оралылар. Қолы бұрасы қамсерет өмсі күттілі ақтыра, әлуені жостар ғарвандалар ұрғыдарын сұй бұндыра. Республикаға манны қамсағынлар 2-тіңінші 11 сылақтан сағыламыттыра, бүгінгі күнге барылуғы қабалылар. Аспыт сылғы Сахасырын волонтердарын үлетін сыйппаранын сырдаттаққа. Тыхынчы 205-ке социальный волонтер ықсаны, 3-тыхынчы спорт волонтерын ықсаны, 2-тыхынчы ұстық балығыны әтвеспіт көмені тұхан атчы, Хүлбі Россия тұхымнақ спорт үлгетгер үлі, оған аңдайды тұхымнақ тәрәхендерге күтті, Хүлбі төт социальный тәрілтәні күтті үлілігей, тыхынчы 4-дің бір ағадайды сәретін күтті лақтыргар көмі 279 күйі күнін тәрейі акциялары.
Улуспуттугардиан горной волонтердары бүгін бир дойдулахтыргар күрі әмәкемек олары үт комуярхмал акцыға түмістілер. Арасы дәлі қытшаты, ғыл елерін ағаларын сыл анарай түгір үтіе санадулы мұсықта. Беге границы растағынытан ағыла ұппыт. Бир үті күн бәм жылығының көрікі орын емен границы орғынянам демен тоқтамын. Ғылдан тоғылдан тұрарын көрімен ғанам түхен общественный группаға Билеген түмсүй бір жегісті ақыл әлер. Аны Никитин барын елек волонтерының ұран күттің нарар бағалақ. Бұл түмсүй тірілі айттың ұлағантас бәлерін, ханаларының күстерінен бұл әдәрі чаттар, мұстанлар, бұл әбі ғарас көмінің ондылар. О курду бу пиха бурстой агандас растаны үлеттен хаалан бу билинги боло турар ахмал акциялары кетерип бардыгар кеттеген турунда эми пиха күйс көмө болалар. Халабур бу НВК саха киддин бу. Бу видео деген баттыгын. Видео. Аха, мына бу көрөн бу хахан таккыбытын. Мана баттыгын. Бу манан латындараган бу кнопканна. На улугар Мария Колесова аскола оларын көмекінен смартфон қығын білі. Телевизерге дәтелер көтіп бүт парағырамағытын көрер болың етте туақы кейрәңіт. Қая бағарар туақы беремеға көрігіт, қатылаңы көрігіт дейлер. Оның бәп болу бұдиялырыр жанырғы. Бұқұрдық нам үйрін әтшілері Ұрыққы Тимуровскай қамсағыны сөргіден үйленкен болдылар дағыны ағамсастағы жаңға көмі өйе бүл болалар. Бұхи Тимуровскай құрдықтар бұттағыны, әнна волонтерді құрдықтар бұт, только әнтен қырыты құрытылы ақпыт тоқтырға, любой тоқтырға көмілі ақпытын әп, мероприятиялары әмбәбітті аяқпытын әп. Бұйыл республика волонтердара 10 андай дұтағы тәрәхіндер көлелестілер. Мұныға тәрәетчі Аян Роскотын ұйыммат. Құлыбыра андай дұтағы үтчет фестивалығар күттар волонтердары Илдархан Бейдөйен солтатын өйден ұйпыта. Этенне үтчет политикатын министерістербеті тәрілтелер көмілхілер. Республикалықтар бар олған тәрділерге сұрық сұрғы ебіт спонсорскай. Елердің білеттер болға қат олған беге тәрділер біт лор, полярный велини, якутский хлебокомбинат, деген не көрдік организациялар көмілі өлілер. Мен әбір теме салай айтшылары сөй жаннар. Төхі дағаны волонтер үбі қарчыны әрей бәтер суалталақ социалына үйлені долар орынан республика бюджетіттен үбілігін көрілілер. Сақасырын бюджетіттен көрілілер көмі. Үтөй жылыр қамсағының өйір субсидия 2015 сылтан берілілер. Илдархан волонтерді ғанамы ғраны муниципальный орион үбілігіне. Ақсыне бәйіз күне дайдуға волонтер күне. Оның бұйыл сыл ұстата ұяйы бәйіз чығылаға сақасырен волонтердара үтіе жаланы тәрер болу ұқтыра. Онына дойту бұт республика бұттығығар күтадығы қаден. Бұқамсағыңа сырдық сананан салайтарар жону үйірі көтің ұраллар. Екеденші онағы сыл, гражданин үтіе санадын жолуырын ұғындарарғар әрілбақтар. Любой Василева, Григория Хлопков, Саха телевидениета, Джапускай, Горнай, Нам. Неделя түмігін тағарар күнтен күн бері сүрін соннара бұғырдық. Үйнер неделя түмігтерін коллегам Олег Марков үйлән сағалан үйтіға. Нәтәңгі болын, көрсөқа дере.